أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла Делан цӀарца доладо вай. الحمد لله رب العالمين. ХӀара дуьне, Ӏалам кхиош, кхобуш волчу Далла хастам бо вай. والصلاة والسلام على نبينا محمد. Салават-салам вай Мухьаммад пайхамарна а хила. Цул тӀаьхьа السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла доӀийта салам-маршалла ду сан хьоме нохчий бусалбачу къоме. Тахана вай къоме вистхилар хӀара кхайкхам Украинехь хӀоьттинчу хьолах лаьцна хир ду вай, Дала мукъалахь. Вай нохчий гӀийла миска къам оцу оьрсийн пачхьалкхо даима цхьацца бахьанаш хӀиттош, хьийзош, хӀаллакдеш, бӀешерашкахь схьадохуш ду вай. ХӀокху вай дахарехь шиъ тӀом тӀебеана вай нохчийн къоман оцу Россин пачхьалкхо. Хьалхара а, шолгӀа а тӀамехь бӀе эзарнашкахь вай къам хӀаллакдина оцу Россин пачхьалкхо. Эзарнашкахь набахтешкахь чохь бохкуш бу вай вежарий а, йижарий а. Иштта декъаза байна эзарнашкахь нах бу вай. Иштта эзарнашкахь заьӀап бисина нах бу вай. Дуьненан хьесапехь хила тарлуш долу къематде тӀехӀоттийна вай къоман оцу Россин пачхьалкхо. Вай гӀийла миска нохчий бусалба къам хӀаллак ца дайта, и къам шайн маьрша пачхьалкх йолуш, шайн хаза долуш долу ислам динаца маьрша а долуш, и къам дахийта оцу Россин пачхьалкхана дуьхьал лаьттина болу вай къоман къонахой хӀаллак а бина, вайгара мохк схьа а баьккхина, вай къам йийсаре дина латтош ду оцу Россин пачхьалкхо. Вай нохчийн къоман маршо ло шаьш, тӀамах шаьш кӀелхьара дохуш ву аьлла, шайн Ӏедал дӀа а хӀоттийна, цхьа нохчи бен вацахь, валарх кӀелхьарваккха Ӏалашо ю шайн бохуш, нахе кхайкхамаш а беш, шайн Ӏедал чӀагӀдеш болх лелий цара. Амма оцу Россин пачхьалкхо ишттанехь вай къоман маршо а лур яц, я вай нохчийн къоман маьрша дахар а лур дац. Шаьш елла йолчу маршонна дуьхьал мах боккха а боьхур бу оцу Россин пачхьалкхо. Шина тӀамо гӀелдина, кӀаддина, и бала лайна вай нохчийн къам Ӏеха а деш, шайна хьалхара тӀом байта нохчийн кӀентах эскарш кхиий цара. И вай нохчийн къомах долу и эскарш оцу Россин пачхьалкхо тӀамаца шайн Ӏалашонаш чекхъяха, шайна хьалхара тӀом бойтуш, хӀокху дуьнен тӀехь массанхьа а чукхуьуш бу. Грузе, Сире, хӀинца Украине. Оцу Украинехь болийначу тӀаман чаккхе мухха а ерзехь оцу Россин пачхьалкхо. Царна шайна юкъахь Украинца а, Беларусца а, хӀокху дуьненца а барт хир бу. Царна и барт карор бу. ТӀаккха оцу Украинехь тӀамо бина бохамаш, дайина бераш, байина маьрша нах, и ша йолу къизаллин бехке нохчий а бийр бу. Цундела вай само еш дехар ду, хьалхара шайн лаамашца, шаьш дийриг, шаьш лелорг хӀун ду хууш Украине тӀаме боьлхучаьрга. ХӀунда аьлча хьалхарчу тӀамехь, шолгӀачу тӀамехь вай къоман тӀе бомбанаш йиттина, вай къам хӀаллакдина йолу Россин пачхьалкхана хьалхара шаьш дала а, маьрша нах байа а шу доьлхуш хилар. Шу шайн лозунг ма ю, цхьаъ ваьккхина а нохчий кӀелхьарваккхар, цхьаъ бен вацахь, вала ца валийтар аьлла. Цундела жимма а шаьш вай гӀийла миска нохчийн къомах сагатлуш, дог лозуш делахь, шайн къоман долчунна тӀе кхин а балане а, гӀайгӀане а ца лацар. ШолгӀа, хьолан тӀаьхьа ца кхуьуш, Ӏехабелла, шаьш лелорг цхьаъ ду моьттуш, шаьш Украине дахарца, шаьш вай къоман маршо ларйо моьттучаьрга эр дара вай. Оцу Россин пачхьалкхан Ӏалашо яц шуна мелла а дукха шу хӀаллакдайтар а, шу куьйга хӀокху дуьнен тӀехь вай нохчийн къоман дика яьккхина йолуш йолу цӀе йожо а, и цӀе бехъяр бен. Цундела само еш боху шуьга, шаьш Ӏеха а ма ло, я шаьш Ӏеха а ма дайта, я шаьш хӀаллак а ма дайта. КхоалгӀа, вай гӀийла миска нохчийн къоме эр дара-кх вай, шу гӀорасиз дуй хаьа тхуна. Шу карахь бакъдерг алар, нийса дерг алар дитина доций а хаьа тхуна. Тхо шух ду шуна, шу тхох ду шуна. Вай цхьа къам ду, вай цхьа нохчий а ду, вай цхьа бусалба нах ду. Цундела шуна чӀогӀа сагатдеш ду тхо. Оцу Россин пачхьалкхо ницкъаллица повесткаш хьоьхуьйтуш, шу чуьра нисбелла болу вай нохчийн кӀентий шайн Ӏалашонаш кхочушъяйта тӀаме хьежош уьш хӀаллакбайтарна кхоьруш ду тхо. Тахана вайна ма-гарра, оцу Россин пачхьалкхе вай къам сийсаз ца дайта, оцу Россин пачхьалкхе вай къоман тӀехь шайн луург ца леладайта, вай хаза долуш долу ислам дин, вай хьоме нохчийн бусалба къам, вай даймохк, и дерриг а чулоцуш долу маршо аьлла дешаца, оцу Россин пачхьалкхана дуьхьал лаьттина болу вай нохчийн къоман къонахой шух дог лозуш, шуна сагатдеш бу шуна. Веза а, сийлахь волчу Деле шу доьхуш, доӀанаш деш бу шуна. Иштта вай нохчийн Ичкери пачхьалкхан цӀарах йолу правительство, вай Ӏедал урхалла, шайн ницкъ кхоччу барамехь, хӀокху дуьнене мохь бетташ болх беш ю шуна. Хьалхарчу тӀамехь, хӀокху шолгӀачу тӀамехь вай къоман мел дина зен-зуламан барт хаттам бу шуна Европе кхеле белла. Вайн нохчийн къоман оцу Россин пачхьалкхах маьрша даккха ницкъ кхочуш мел дерг дийриг хилар шеко а яц шуна, вай Ӏедал, урхалло. АллахӀ Дала вай цхьаъ хила, бертахь а хила вай дӀахӀиттахь, вай оцу Россин пачхьалкхах маьрша дохур ду шуна, Дала мукъалахь. Вай кхоьллинчу АллахӀ Деле доьху вай, вай нохчийн бусалба къам даима могуша а, маьрша а, паргӀата а Ӏайтар. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьана а тайпана бохам ма гойтийла вай нохчийн къоман. Веза а, сийлахь волчу Дала цкъа а кхин тӀом ма гойтийла вай нохчийн къоман. Сайн къамел дерзош ала лаьа суна, оцу оьрсийн, Россин пачхьалкхо массо а тайпана бохамаш, сингаттамаш, гӀайгӀанаш, баланаш лайна долу вай миска нохчийн къоме. ХӀокху маршонан новкъахь беха латтийначу къийсамехь тхоьгара дийлина гӀалаташца къинтӀера довлар доьху оха. Иштта вай мохк маьрша баккха тхан ницкъ ца кхочуш дисинчунна а къинтӀера довлар доьху оха. Юха а Далла хастам беш, валхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.